ИссарӀ МахӀачкъала. Студиялувва микрофондалу чӀябурана Сапижат Умарова. Режиссёрдал пультрив чӀябур Светлана Сайдусенова. Буслайбуру цӀусса хаварлу цал кутӀанну миву бумуния. Дагъусттаннан бувкӀунна лачӀун буккаврил чемпионатрайнсса хӀадуршинна какканца делегация. Аэропортрайра миннал жавабру дулунна журналистурал буллусса суаллахьун. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал заседаниялий халбивунна республикалин инвестициярду кӀункӀухьунсса шартӀру сакиндаврил масъала. Кьунай мукьул чинсса ТОКСрал слёт ларгунна МахӀачкъалалив. Дунияллул хаварду. Уттивиннай ва цеминнай гьарта гьарзану бусанну. Дагъусттаннан бувкӀунна лачӀун буккаврил чемпионатрайнсса хӀадуршинна какканца делегация. Делегациялувва бия Олимпиадалул шамайла чемпион Александр Карелин, Аьрсатнал лачӀун буккаврил федерациялул президент Михаил Мамиашвили ва мунал хъирив чалтӀ Умар Муртузалиев, Георгий Брюсов. Михьуна бакьлай аэропортрай бия Дагъусттан Республикалул бакӀчинал ва хӀукуматрал администрациялул калувчи Владимир Иванов, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривчу Анатолий Карибов, Дагъусттаннал лачӀун буккаврсулал федерациялул хъунама Сажид Сажидов ва цаймигу. Аэропортрайра миннал жавабру дулунна журналистурал буллусса суаллахьун. Александр Карелинул бувсунна республикалин бучӀаврил мурадрая ва аьрххилул программалуя. Чемпионатрал зал бувцӀунна бикӀантӀишиври жул шек бакъар Дагъусттаннай лачӀун буккава хъинну сийлий душива кӀулли. Ва жула билаятран хъунмасса ишри. Аьрсатнал хушавурттай гъалгъатӀунсса багьананагу хьунссар тӀисса умуд бур, увкунна Александр Карелинул. Ва хъунмасса вихшалар дуниялул халкьунал дянивсса лачӀун буккаврил федерациялул жунна дурсса. Му вихшала гутӀайла дацӀаннан хъунмасса жаваблувшинна дуссар ва мунияту давагу хъунмасса дуссар. Зувлий ххюгӀ билаятрайсса хъамал жучӀанва гьарицагу кьиникь бучӀайсса ва ми лажин кӀалана хьунагу бавкьуну, давагу ларайсса даражалий дурну тӀайлагу буккан аьркинссар. ХӀакьину жура дантӀиссар дурсса даврил хӀасиллу ва ливчӀусса мюрш-кьюрш давурттугу къуртал дурну, даву дайдихьинсса план сакин дантӀиссар, увкунни Георгий Брюсовлул. Аэропортрай делегация лавгунни «Каспий» санаториялин ва цалттигу ялтту бувкӀунни хъунисса хъамал ва спортсментал хьуна бакьинсса яла пархъанансса шартӀру сакиндаврил кьимат бившунни. Александр Карелинул бусаврин бувну санаториялий щаллу дурну дур ва найти хьунмайгу спортсментураща хъин хъанансса шартӀру. Мунай мукьвахъ делегация лавгунни Дербент шагьрулин. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал бакӀчи Артём Здунов Дагъусттаннай инвестициярду кӀункӀухьунсса шартӀру хьхьичӀуннай даврил масъалалун хас дурсса совещание тӀайла дуркӀунни. Здуновлул цӀурчӀа увдунни республикалин инвестициярду кӀункӀудаву му яла гьамур мурад хъанахъишиву. Жунна аьркинссар республикалин нанисса инвестициярду хасну дазул кьатӀату нанимийгу чӀяру дан. Му масъала халбигьлай наваттул уртакътал цалин бувкӀру, укунмасса кӀанттул ишбажаранчийтал хӀадурну бакъашиву инвестициялул проектар давун арцу дичнан. Миннавасса чӀявуми цалла даву дайгу дирхьуну дацӀан дурну бур. Хъунмур багьанагу бур, лулттурасри латӀалав дулай бушиву. Мунил инсантал цаххандаралгу бувну бур, амма му масъала хувчулунмай бахханаван бюхъантӀиссар. Гьарца ишбажаранчийнащал жу хьуна бавкьун, мунал бизнес-план халдиргьун кумаг бан хӀадурну буру. ЧӀявусса ишбажаранчийтурачӀа уттигу гъира ва шавкь бур цалла проектур биттур дан. Миннул республикалул экономикалул тагьаргу хувчулиннай даххана дантӀиссар, куну ххибунни Здуновлул. Дагъусттан Республикалул экономикалул ва кӀанттул хьхьичӀуннайшивурттал министр Гьусман Хасбулатовлул совещаниялул гьурттучийтурахъ бувсунни му даврил чулухъуннай дулларисса давурттая. Му личӀину авцӀунни цаппара инвестициялул проектирдай. КӀицӀбунни ми проектирдал республикалул хӀукуматрал чулуха чӀярав бацӀава дикӀан аьркиншиву. Артём Здуновлул цӀурчӀа увдунни шараллил хозяйстволул отраслилул хаснува бакӀлахъия датӀаврил чулухъуннай хъунмасса къулагъас дикӀан аьркиншиври. БакӀлахъия даххаврил чӀун кутӀасса дуссар. Жунма аьркинссар ахъулсса ва ахънилсрия дувансса кӀанттурду бансса инвестициярду кӀункӀудан. Мукунсса инвестортурахъ жунма аьркинссар цинаннан цачӀуну луглан. Миннал бусравсса давуртту жула республикалий дузрайн дукнаншиврул лавайсса даражалийсса шартӀру сакиндан аьркинссар. Му вавчин бюхъансар муния кьай-кьуй давриягу, луглаги яра инвестортурахъ кумаг бара миннан цалла бакӀлахъия даххан. Мур яла хьхьичӀунмур мурад. Жу муниципалитетирдал калучийтуращал зун кумаг банну, куну кӀицӀбунни премьер-министрнал Дагъусттаннал ишбажаранчийшиврул ва инвестициярдал агентстволул калучинах. Дагъусттан Республикалул культуралул министрнал буржиру биттур буллалисса Зарема Буттаева хьуна бавкьунни Владимирскаллал областьрал академиялул драмалул театрданул коллективращал. Хьуна бакьаври бия му академиялул театрданул директор, Аьрсатнал Федерациялул культуралул лайикь хьусса зузала Борис Гунин, проза рутӀисса литературалул конкурсрал лауреат Ольга Гунина, Аьрсатнал Волковлул цӀанийсса гьукуматрал премиялул лауреат Николай Горохов ва цаймигу. Бия мукунма Дагъусттандисса жамаатий культуралул центрданул президент Завурбек Дибиров, Дагъусттаннал чичултрал союзрал отделениялул председатель МяхӀяммад АхӀмадов, Къумукьнал музыкалул ва драмалул театрданул директор Скандарбек Тулпаров. Хьуна бакьаври бу гьурттушинна дуллали миннал халбивгьунни кӀивагу театрдал коллективрдал цачӀун зунсса масалартӀу. Дагъусттан Республикалун жула театрданул цачӀуну гьала гьурттуну зузавриву хъиннухъуннасса агьамщиву дуссар. Дагъусттаннай гьакъинусса кьини 12 театр буссар. Миннаву щалу дуллай дуссар чӀярусса хъиннухуйсса проектру, куну чӀурчӀав бунни Зарема Буттаевал. Борис Гуниннал 9 бунни цалва коллектив хъунмасса гъираращал Дагъусттаннайн бувкӀшиву. Ххи бунни цалла шагьрулувух гейз бувшиву, бувххушиву региондалул чичултрал союзрал музейравун, бюхтулсса шаир Расул ХӀамзатовлул кабинетравун. Дагъусттаннал миллатирттал халкьуннал касму-санаатирдал выставка-ярмурка тӀиртӀунни МахӀачкъалалив халкьуннал касмурдал центрдануву. Му хасдурну дия спортрал тархъанну лачӀун буккаврил Европанал чемпионатрайн. Микку каккандурну дия Кубачиял гацӀатӀуллал художественный комбинатирдал кьай-кьуй, Межгуллал ва Ляхлинскаллал бартписурдал фабрикардал кьай-кьуй, БотӀлихуллал халкьуннал касму-санаатирдал фабрикалул, Къизлар чӀиллу дувай предприятиялул кьай-кьуй ва цаймигу. Дагъусттаннал халкьуннал касму-санаатирдал чӀярушивруллал личӀишиврул какканбуллалиссар миннал дунъяллух бургаву хасиятру. Дагъусттаннал художествалул центрданайн «Город мастеров» аллеялин биянтӀиссар Европанал чемпионатрал хъамал ва гьурттучитал, куну чӀурчӀав бунни Дагъусттан Республикалул туризмалул ва халкьуннал художествардал касму-санаатирдал министр Рабият Закавовал. 25-чинсса токсрал слёт ларгунни МахӀачкъалалив. Дуклаки 900 студентал, ветерантал ва жамаатрал сакиншиннарал вакилтар КӀарххилва тӀутӀал щалкругулавсун шагьрулул хъун майданнай саргъунсса кьюкьа дурну кӀункӀухьунни цал МяхӀяммад-хӀажийлул гьайкалданучӀа. Мунал гьайкалданучӀа тӀутӀал щалкругу бивхьуну, апягу авкуну бавчунни абатсса цӀарачӀан ва буттал улча тархъануллай лухӀдуллусса араличунал гьайкалданучӀан. Минна хъун бахъа шиншиврул лавкьуну бия парклал лагмаялтӀусса ххуллурду ва миккун машинартӀу ита бакьлай бахъая. Ва зана завриву хьхьичӀун минну бия токсраву гьуртту хъанахъисса дуклаки 900 ва ххуллух токсрал тугъ бия МахӀачкъала шагьрулул 18-чинмул школалул оьрчӀах. ГьайкалданучӀа тӀайладурккунни хъуннасса апалул митинг. Дуклаки 900 хьхьичӀ ххувшаврил кьиматрай ихтилатру бунни Дагъусттан Республикалул цалчинма вице-премьер Анатолий Карибовлул ва дяргӀилул ветерантурал. Ва кьини цахра дайсса къулагъасрахлу хъунмасса барчаллагьрай бия ветерантал, республикалул кайливчитурайн, дуклаки 900-айн токсрал кайливчитурайн. Апалул вахта байбивхьунни 1 дакьикьалийнусса пахъ багьаврия. ЧӀявасса следопыттурал, краеведтурал, телевизионный отрядрал шинал муттали дурсса даврия бувсунни командир генерал Умар Муртузалиевлул ва штабрал начальник Салам Хавчаевлул. СНГ-лул иширтталсса байсса пачалугърал Думалул комитетрал председательтнал заместитель, Шалагу Аьрсатнал халкьуннал фронтрал региондалисса штабрал сопредседатель Умахан Умахановлул МахӀачкъалалив цасса «Аьрсат» партиялул агьали кьамулбай къатраву кьамул бунни инсантал. Бушихъял райондалайсса Абакар Соломонов увкӀун ия 11-чинмур группалул инвалид исаврайсса пенсия тӀайлану ласавун кумаг баратӀий. Умахан Умахановлул медициналул ва бугьбизлул экспертизалул бюрорайн оькуну, 120 бунни цуксса пенсия багьайссарив цалчинмур группалул инвалиднан. МахӀачкъалалайсса Хамаил Улитичиева бувкӀун бия тукӀрал сайтирдал центрданий зузисса, цимигу шинай къатраласунсса ярглий авцӀун юкӀсса цила арсан къатри къабуллуннатӀий. Му увкӀун ия 1990 шиная 19-чинмур сиягьрай. 2012 кущинал мус гъайкиншиннайрал цала зузалтран буллуну бур 22 квартира, аммаки мус яхӀравун мунал арс агьну ахъар. Депутатнал компаниялул кайривчийнин запрос гьандунни му масалалул хъирив изан. МасалартӀу яллагу бия, Санкт-Петербурглив чӀири хъунсса ишбажаранчийшиву тӀитӀин кумаг бувайра тӀисса ва гӀурчӀру дянивмур даражалул пишалул кӀулшиву дулаврил идарартӀин дуклан бакьин кумаг ба тӀисса. Мил цӀинагӀвагу масалартӀал хъирив ацӀан махъ буллунни депутатнал. Амну Умахановлул мувкьини халбигьунни ххюва масала. Инсантран зунсса кӀантӀурду сакин баву мурадрай Дагъусттан Республикалул захӀматрал ва багьу-бизу хьхьичӀунмай баврил министерствалул сипталийну зий дайдирхьунни «Агьали даврил шаллу баврин» хас дурсса паччалугърал программа. Му программалин бувну республикалул ишбажаранчийтуран иттада кьинтӀий дур 25000 къуруш арцул. Ми субсидиярттула суншиврул даврил шаллу бан аьркинну бусса бур кӀиягу инсан. Субсидияртту буллан тӀиссар ишбажаранчийтурал дянивсса 500-ллай ххув хьуминнан. Мила суншиврул цукунчӀавсса гӀячӀарду къадикӀан аьркинссар ва налогру ва захӀматрал харжру цила чӀумуй буллан аьркинссар. Му бахъассагу республикалул бюджетрава ларсса субсидияртту ва бюджетрал инвестицияяртту къадикӀан аьркинну дур. Ми субсидияртту харждан аьркинну дур ишбажаранчийшивриву аьркинсса къайкъуйласун ва инсантуран мудан-массар зузи кӀантӀурду сакин бан. КутӀану спортрая. МахӀачкъалалив «Анжи» клуб гӀавтӀий бур 1-12-ннин Уралда нущалсса бястлай буккавриву 1-6 бацӀан. Махъ буллай бур миннаща уква буххан бюхъянтӀишиву. Аьрсатнал премьер-лигалул 2-ярул чиммур турданул хьуна бакьаву дикӀан тӀиссар апрелданул 21-ни «Анжи Ареналий». Цалва болельщиктурансса мукуннасса учаву дурсия «Анжилул» тӀавсналущалсса хьуна бакьаврийгу. Амма мунищала гӀяргьал шанна секторданинсса билетру машанласун багьан тӀиссар кассардай му байн бавриву. Спортрал тархъанал лачӀун буккаврил Европанал чемпионатрин мукьазурунни ливчусса билетру бавххун бур. ТӀий байн буллай бур чемпионатрал пресс-къуллугърал. Махъва махъсса халбигьавуртал каккан буллай бур тархъанал лачӀун буккаврил журалул 500-ллин мукьазарда билет бавххуну бушиву. 660 билет бавххун бур греко-римуллал журалул лачӀун буккаврил 500-ллин. Грэпплинграл 500-ллин чӀявусса бахъар. Миву гьурттухьун жула билаятрал чулуха бур кьуя дагъусттанчу. Муниятун ми 500-ллин чӀявусса Дагъусттаннал тамашачийтал бучӀан тӀиссар тӀий бур. ТӀий кӀицӀбуллай ур чемпионатрал штабрал хъунаманал хъиривчу Руслан Биарсланов. Грэпплинграл программала унсса билетру бур 600 къурушран, хъаннил тархъанал лачӀун буккаврин ва греко-римуллал программалин 200-200 къурушран, дяхта 500 къуруш ахта кьун. Тархъанал лачӀун буккаврин 600 къуруш кӀварххил, 1000 къуруш ахта кьун. Уттивиччи дишара хъиривсса байн бавурттах. Апрелданул 22-нни Лакрал Апани Къапиевлул цӀанийсса музыкалал ва драмалул театр гӀавтӀий бур Дагъусттан Республикалул лайкь хьусса артистка, Дагъусттанналгу, Лакралгу тамашачийнан цила гьунарданийну, театрданаву циксагу спектакльдаву цила багьай кун куртӀну дургьусса роллайну дакӀний ливчӀусса Жинаса ДинмахӀаммадовал творчествалун хас бусса мажлисрайн. Жинаса ДинмахӀаммадовал творчество ххирасса, мунил чӀарав бацӀан ччисса Лакрал жамаат бучӀан бюхъянтӀиссар ахта кьун сят 6-нни Лакрал театрданул чӀивимур залданавун. Лакрал Апани Къапиевлул цӀанийсса музыкалул ва драмалул театр байн буллай бур апрелданул 23-нни каккан дантӀишиву шаир-публицист Мирза МахӀаммадовлул творчествалул вечер. Мажлис байбихьлихьиссар ахта кьун сят 6-нни. Жи буссарду цӀусса хаварду.